Cyffredin'r cynnar i Harry Lloyd. Dechrau rhwng y pist i'r Bala, unwaith eto heno. Cic-ir ganddo fo. Yn canfo George Newydd. Ac oedd yr rhaid i Conor Roberts fod yn effro i wneud yr arbediad. Davies yn troi ar ei sawdl a mynd yn ôl at Astles. Pawb ond am Conor Roberts yn hanner y Bala. Dau yn Brobbel. Codi ben, ystyried ar gydio. Mae yn ar gydio! Ar bel. Dros y bar, oedd hi ar flaen bysedd Harry Lloyd. McManus. Bas fach, tu mewn at Dan Williams. Williams. Canfod Brobbel ar ochr o cwrs Cosby. Brobbel yn dawnsio tu mewn! A iergyd o, just heibio'r postyn. A dyna di'r agosa. Mae'r ymwelwyr wedi dod. Bounce di hwn. Yna Josh Daniels. Danny Davies. Codi ben ac yn codi bel i mewn i'r cwrt. A McManus sy'n canfod cefn y rhwyd. Am y 10 tro ar 20 tymor yma. Unwaith eto, fe gadwodd y dyfarnwr cynorthwyol i liman i lawr. Ac am yr ail dymor o'r bron, mae Declan McManus wedi cyrraedd y garreg filltir o 30 gol mewn tymor. Seintiau Newydd wedi codi'r tempo Sgorio. Brobbel ar draws at Leo Smith. Smith yn ôl at Brobbel! Symudiad hyfryd gan y pencampwyr. 2 gol mewn ychydig dros 2 funud. A mae'r gêm wedi cael ei gwedd newid yn sydyn. Mae'r Seintiau Newydd yn gyfforddus ar y blaen. Mae'n 2-0.